Nyob zoo, hnub no kuv yuav los tham ib qho lus txhawb zog ntawm no rau peb cov uas ntseeg Vajtswv. Tsis yog hais tias kuv yuav los ntuas peb cov ntseeg, tab sis kuv tsuas hais raws li qhov tseeb xwb. Yog leej twg tsis coj li no, ces nws mloog yuav tsis raug nws. Qhov kuv yuav hais no yog hais txog hais tias tsis tsim nyog peb cov uas ntseeg Vajtswv yuav saib tsis taus cov poj nrauj thiab cov yawg nrauj. Vajtswv yeej hlub hlub lawv ib yam li Vajtswv hlub peb cov uas muaj txwj muaj nkawm thiab. Kuv tau hnov coob tus mas pheej hais tias txhob mus lub tshawj ntawd, lub tshawj ntawd mas yog cov poj nrauj thiab yawg nrauj coob xwb. Lawv tseem xaiv cov ntawd los ua thawj coj tuav dej num hauv pawg ntseeg thiab. Ua ntej thaum yus yuav xav li ntawd, kuv xav kom peb rov qab xav rau peb tus kheej thiab rau peb lub neej, seb peb tus kheej thiab lub neej zoo li cas tso. Ib qho yog hais tias nws nrauj txiv los yog nws nrauj poj niam tag, nws los ntseeg Vajtswv thiab nws rov muaj dua neej tshiab thiab nws yeej ntseeg Vajtswv tiag tiag, nws tsis ua dog dig. Sawv daws yeej pom hais tias nws lub neej hloov lawm. Yog cov ntseeg ho txaus siab xaiv nws los ua thawj coj lossis peb hais ib lo lus hais tias ua txwj laug, kuv xav hais tias lawv yeej ua tau dej num hauv tshawj pab rau cov ntseeg ib yam li peb cov uas muaj txwj muaj nkawm ua los yeej tau thiab. Qhov no yog kuv xav. Yus txhob xav hais tias yus tsis tau ua poj nrauj yawg nrauj es yus thiaj yog tus neeg zoo los yog yus thiaj yog tus tseeb thiab tsim nyog ua txwj laug. Qhov no cia Vajtswv mam txiav txim xwb. Thaum lawv los ntseeg Vajtswv lawm, lawv twb sib sib zog kom lawv muaj kev ntseeg thiab kom lawv pab tau sawv daws. Tsis tas li ntawd xwb los qhov uas peb pheej txwv tias txhob mus lub tshawj tod, lawv pawg ntseeg ntawd mas feem coob yog cov ib txhais yim neeg, cov poj nrauj yawg nrauj. Yog li kuv xav paub hais tias peb cov uas nyiam nyiam hais li no na, peb puas muaj tus Vajtswv tseeb nyob rau hauv peb lub siab thiab peb puas muaj txoj kev hlub, txoj kev ncaj ncees nyob rau hauv peb? Ua ntej thaum yus yuav hais tej lus tsis zoo li no rau ib leej tus twg, kuv xav kom peb xav txog qhov uas peb tus Tswv Yexus hais nyob rau Mathais tshooj 15 nqe 17 txog nqe 19. Qhov ntawd Tswv Yexus hais tias, yam uas mus ntawm neeg lub qhov ncauj mus rau hauv neeg lub plab, yam ntawd dhau lawm xwb. Tiam sis tej lus uas neeg lub qhov ncauj hais yog tawm hauv neeg lub siab los. Tej lus ntawd ua rau neeg ua phem. Yog li thaum uas koj yuav hais ib lo lus phem, koj puas xav hais tias yam ntawd yog tawm hauv koj lub siab los yam ntawd yuav ua rau koj ua txhaum los ntawm Tswv Yexus? Peb tsis txhob lam tau lam hais tsam lwm hnub peb cov lus rov qab muab peb rau txim. Yog hais tias yus muaj Vajtswv txoj kev hlub tiag, yus cia li txhawb thiab yus cia li pab cov uas tsis tshua muaj kev ntseeg kom nws muaj kev ntseeg thiab muaj kev cia siab. Yus pab tag li qhov uas Vajtswv lub tswv yim kom yus pab, txog thaum kawg nws ho tso Vajtswv tseg los qhov ntawd yog nws txoj kev xaiv, tsis yog yus ua rau nws. Yog tias yus tsuas xav tau cov uas original couples los ua txwj laug los yog los tuav dej num rau hauv pawg ntseeg xwb, peb ho puas paub hais tias cov ntawd ua lawv puas muaj kev ntseeg tiag mas? Vajtswv txoj lus yeej hais kom peb xaiv tus uas nws tswj tau nws tsev neeg thiab tus uas muaj ib tug poj niam xwb los ua tus coj no. Tab sis tas li kuv to taub mas tus zoo li no yuav tsum yog tus uas nws muaj kev ntseeg, muaj kev hlub, muaj kev ncaj ncees nws thiaj ua tau. Vajtswv hlub txhua tus, Vajtswv yeej tsis xaiv leej twg ntsej muag, Vajtswv tsis xav li peb tib neeg ntiaj teb xav. Yog hais tias Vajtswv xav li peb tib neeg ntiaj teb xav, ces ntshe cov ruam, cov tsis txawj ntse, cov tsis zoo nkauj tsis zoo nraug li peb cov no, ces ntshe tsis muaj hnub uas peb yuav tau hnov Vajtswv txoj moo zoo. Vajtswv twb yeej paub hais tias peb tib neeg ntiaj teb lub siab phem, Vajtswv thiaj li hais tag los hais dua kom peb ib leeg hlub ib leeg, kom peb yuav tsum hlub cov me nyuam ntsuag, cov tsis muaj txiv, cov quaj ntsuag, vim lawv niaj hnub quaj ntsia ntsoov Vajtswv los yog peb ib co hais tias lub ntuj. Ces kuv los tham ib qho ntawm no rau peb seb peb cov uas ntseeg peb ho xav li cas. Tsaib no thaum lub peb hlis ntawd muaj ib tug niam tsev nws coj nws ib tug me nyuam tuaj ntsib ib tug nais maum nyob rau ntawm qhov chaw kuv hauj lwm ntawd. Kuv nug nws hais tias nws coj nws tus me nyuam tuaj ntsib nais maum yog teeb meem dab tsi. Thaum nws piav txog nws tus me nyuam qhov teeb meem ntawd na, kuv thiaj hais rau tus niam tsev ntawd hais tias nws yeej zoo rau qhov koj coj koj tus me nyuam tuaj ntsib nais maum seb lawv puas muaj tej yam dab tsi pab tau rau ntawm nws sab nqaij tawv, tab sis mas tas li kuv mloog koj hais ko no mas zoo li nws yuav tsum tau kev pab los ntawm sab ntsuj plig. Es kuv nug koj ib los seb koj puas xav li cas. Nws thiaj hais tias nws tsis xav. Kuv thiaj hais rau nws hais tias nej puas ntseeg Vajtswv? Nws hais tias lawv ntseeg Vajtswv. Nyob rau hauv peb lub zos no yog ib lub zos me me xwb, muaj peb lub tshawj nyob rau hauv no, es nej mus pawg ntseeg twg? Tus niam tsev ntawd nws teb rau kuv hais tias peb nyob hauv lub zos no tab sis peb tsis mus hauv peb lub tshawj no ib lub twg li. Peb mus ntawm ib lub tshawj uas mus qhov no rau tod yog 20 nas this. Kuv thiaj teb rau tus niam tsev ntawd hais tias, o, es nej mus lub uas hu li no es yog lub nyob rau qhov no na puas yog? Nws hais tias lub ko kuv hnov txog lawm tab sis tsis yog mus lub ko thiab. Peb mus lub uas nws yog li ko tab sis mas yog Meskas, Vim rau qhov peb nyob tsis tau rau hauv Hmoob, kuv hais rau nws hais tias ua cas koj ho hais li ko? Nws hais tias nws tus txiv thiab nkawd tau sib nrauj mas nws tus txiv tau khiav mus rau yav qaum teb. Ces lawv cov niam tub nyob rau hauv lub zos uas peb nyob no, thaum i mas lawv kuj mus rau lub tshawj uas los yog pawg ntseeg uas coob coob. Nws mus zoo li muaj ib txhia niam tsev zoo li lawv saib tsis tshua taus nws thiab ua rau nws tsis feel comfortable. Ces lawv xav xav lawv tu tu siab, lawv thiaj li txiav txim siab tsis mus tshawj Hmoob, lawv thiaj li mus lub tshawj Meskas. Es kuv thiaj li hais rau nws hais tias koj tuaj pem peb lub peb tsis xav li ko, peb yog ib lub tshawj me me xwb, peb yeej muaj kev hlub thiab peb yeej muaj cov uas tsis muaj txiv tsis muaj txwj muaj nkawm li koj, peb tsis nco qab xav li ko. Es txhob mus tshawj Meskas, tuaj saib peb mas, peb nyob rau qhov no. Kuv thiaj li piav piav li ntawd rau nws. Nws hais tias lwm hnub tso. Ces tus ib yog tus no na, peb ib tug niam tsev, nws kuj tau tham rau kuv hais tias thaum i nws nyob rau ib pawg ntseeg es nws tus txiv nkawd sib nrauj tag, thaum twg nws mus txog rau tom tshawj mas nws pom cov niam tsev lawv pheej ntsia ntsia nws, lawv pheej tham txog nws, ces nws thiaj los nkaum tau ib ntus. Ces thaum uas nws hnov muaj ib pawg ntseeg uas lawv los mus nyob ua ke, nws thiaj khiav los nrog lawv pawg ntseeg ntawd lawm. Tos li peb muaj ib co niam tsev uas lawv tsis muaj txiv es lawv tsis kam koom peb cov Hmoob es lawv xub mus koom tshawj Meskas, twb yog vim muaj cov tib neeg uas lawv muaj qhov uas lus Meskas hais tias negative thought los yog negative talk, lawv thiaj tu siab rau lawv cov Hmoob, lawv thiaj xub mus join Meskas. Tsim nyog peb yuav tsum txhawb cov tib neeg zoo li no. Peb sim xav seb peb yog leej twg, ua cas peb ho ua rau cov neeg txom nyem es xav tau peb kev pab txav deb ntawm peb? Ib hnub twg Vajtswv yuav txiav txim rau peb qhov uas peb ua rau Vajtswv ib tug me nyuam confuse los yog yuam kev tso Vajtswv tseg thiab tsis tau kev pab los ntawm peb cov uas ntseeg Vajtswv. Hauv lub ntiaj teb no lawv twb feel li hais tias lawv tsis muaj leej twg hlub lawv, lawv tag kev cia siab, lawv txoj kev twv, lawv hnov txog Vajtswv txoj kev hlub kev cawm dim, lawv thiaj los thiab cia siab hais tias lawv yuav tau kev pab los ntawm Vajtswv thiab los ntawm cov ntseeg kom lawv rov qab muaj kev cia siab tuaj. Vajtswv yuav tu siab rau peb ib yam nkaus thiab. Yog yus xav hais tias yus yog tus tseeb ces yus yuav tsum txhawb thiab yuav tsum pab cov neeg txom nyem li qhov uas yus pab tau kom txog hnub kawg Vajtswv thiaj li tsis hais rau yus hais tias hnub ntawd twb muaj ib tug poj nrauj los yog ib tug yawg nrauj nyob ntawm koj los yog tuaj nej lub tshawj, cas hnub ntawd koj tsis pab nws, koj tsis txhawb nws, koj tseem thuam ua rau nws ntshai tuaj tshawj, ua rau nws tso kuv tseg. Hnub ntawd koj yuav teb Vajtswv li cas? Los yog hnub ntawd xyov peb puas muaj sij hawm los yog li lus Meskas hais tias xyov peb puas muaj chance teb Vajtswv lawm thiab. Thiab kom peb nco ntsoov hais tias thaum uas lawv ntes tau tus poj niam deev hluas nraug los mus rau Tswv Yexus, es Tswv Yexus hais rau cov txiv neej ntawd hais tias yog nej leej twg xav hais tias nej tsis muaj kev txhaum, tus ntawd xub xub xuas pob zeb ntaus tus poj niam ntawd kom tuag. Tab sis lawv cia li khiav ib tug zuj zus txog thaum kawg lawv cia li pawv tag lawm. Tus poj niam no thiaj hais rau Tswv Yexus tias koj tsis rau txim rau kuv los? Tswv Yexus hais tias lawv twb tsis rau txim rau koj ces kuv tsis rau rau koj thiab, koj cia li mus. Yog hais tias Tswv Yexus tseem rau txim rau tus poj niam ntawd ces tus poj niam ntawd kuj kawg tuag xwb. Vim li cas kuv hais tias nws kawg tuag? Vim rau qhov tib neeg ntiaj teb twb rau txim rau nws txaus lawm ne. Peb yog tib neeg txhaum ib yam li ntawd, Vajtswv twb tsis rau txim peb, Vajtswv tseem los rau lub ntiaj teb no los txhiv kom peb dim xwb. Nyob rau hauv 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 17, qhov no Vajtswv txoj lus hais tias tus uas nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia, tus ntawd yog neeg tshiab, nws lub neej qub twb dua lawm, nim no nws muaj lub neej tshiab. Vajtswv tsis suav hais tias lawv muaj dua ib zaug neej lawm. Muaj ib txhia thaum lawv los ntseeg Vajtswv lawv lub neej kuj tsis hloov, lawv kuj tseem coj tej yam uas tsis tshua raug ntsej raug muag. Txawm li ntawd los peb yeej tsis muaj cai uas yuav saib tsis taus lawv. Qhov zoo yog hais tias yus yog ib tug ntseeg tseeb ces yus cia li qhia rau lawv qhov tseeb kom lawv txhob ua tej yam uas tsis haum Vajtswv tus dej siab xwb, es yus tsis txhob mus txo lawv lub zog tham txog tus cuav thiab tus tseeb. Muaj ib txhia mas nej nyiam hais tias cov no yog cov cuav, cov no cov tseeb. Cia peb los tham txog nplej thiab txhauv seb Tswv Yexus hais txog cov no yog zoo li cas. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus uas yog peb hu hais tias Mathais tshooj 13 nqe 24 txog 29, kuv yuav tsis nyeem ntawm 24 mus, tab sis kuv yuav hais me me txog ntawm nqe 29 txog nqe 30 ntawd. Nej cov uas nyeem nyeem Vajtswv txoj lus ces nej yeej paub tias qhov no hais txog dab tsi lawm na. Tab sis kuv nyeem ntawm uas 29 mus rau 30 ntawd, qhov no Tswv Yexus teb tias tsis txhob mus dob, nyob tsam thaum nej dob cov txhauv, nej yuav dob tau cov nplej thiab. Nqe 30 nws hais tias cia cov nplej thiab cov txhauv nyob ua ke mus txog lub caij hlais tso, kuv mam hais kom kuv cov tub txib los hlais cov txhauv pav ua tej teg thiab muab pov hlawv. thiab sau cov nplej rau kuv hauv lub txhab. Tas li kuv to taub mas peb ua neeg nyob peb yeej tsis paub hais tias leej twg yog tus cuav, leej twg yog tus tseeb, tsuas yog Vajtswv Yexus tib leeg xwb thiaj paub. Peb tsis txhob raws hais li ub li no, tsam yus xav hais tias yus yog tus tseeb tab sis txog thaum kawg yus ho yog tus cuav. Thiab yog hais tias lub tshawj twg nws ho muaj cov ib txhais yim neeg twg coob zog los peb hais tsis tau hais tias lawv lub ntawd yog cov cuav. Tus cuav yog tus neeg xwb tsis yog pawg ntseeg. Yog yus tsis muaj Vajtswv qhov tseeb nyob rau hauv yus ces yus yog tus cuav xwb. Kuv hais los xaus li no xwb es yog hais tias kuv ho hais siab rau nej ib leeg tus twg lawm no los nej ho zam txim pub rau kuv thiab. Es nco ntsoov ib leeg hlub ib leeg, ib leeg txhawb ib leeg, peb thiaj yog tus ntseeg. Vajtswv yeej hlub peb sawv daws ib yam nkaus.